Hello friends, welcome back my YouTube channel, Rison Vlog. Oh, pini kosonlo, mane dak rong ilong, mane Hanse hem pusi pu ladak mane vo hedi akeng hongpi dokok piat. Mane kosonlo katheklong pen ta asur ni meji. Lasi non laso vo si nangpaklangpo, non itum dambomlo. Non ni-ik mesi dam jo. Lahelo, ni-ik lo. Mane korte apo kalo itum ke. Bahai kokai duijon biar he. Ya mane Karan Arjun ateng lo itum ke kachinghonpiklo. ये बंधन तो प्यार का बंधन है। Mane ala ni-ik aklenglo, lasi akleng dak akleng theda thechetlo. Ni aki biba bichet le he lasi. Mane de Karan Arjun ateng lo. Pahele jonom lang ta de, itum ke first time. Lasi nangpaklangponbompo, non dambomlo ahem lele lang. Mane netum arong beto helo chet do. Mane lasi non dambomlo. Mo dak le te ako nangpaklangpo. Nangtum theklong te ekdom ho. Ak mane asuri teji, mane akeng hongpi dokok piat laso vo ke. Nangpaklangpo. Lepo non dambomlo, ahem le daprangpo. Ni-ik pen dambomlo. Mane tovar meme, lasi bike one way lo. Bike pon. Ik ta akeng mesi vang nang relo pini ke. Keng pada. Gagorom ong jo, choji plo yok lo. Genji pa wet boss uti. Mane hedi, non kedam ipo ke hedi. Ne-ong ahem lo. Alam le. Hanse hem didi. Ne-ong lo ni. Asopi bahai ni dola. Laso alam bang mo next ako nangthanthu pameji. यही नहीं, अभी और सुनिए। Avo ta kelang lo, asopi aphan ta kelang lo pulo. Are lo ni-ik ke, nanglang pipo nephan he. Risomar mati. Jawan ladka hai na. Tovar hingnopik. Kelelo non ke, non ke pu pen lo dam ho. Tovar lahelo jo. Dampo netum lapusi dampo. Nanglangbom mo theklongpo dam ta. Da. Ta ke parlo. Alo, hem tovar ke. Kelelo de, paklangpo. Ini si kedamlo, mane kosonlo, avo abang ke kosonlo, aphoto si lom jo damlo, avo abang ke bang, ahemphu don jore lo to, ahemphu ta bang ave asopi si do, ahemphu ong sopi ave. La ave kedo, non avo abang pom de, avo jor-etlo pu. Non hem nangchiruilo. Dam naklo. Ni-ik ta lapusi aning nang-oiselo jo. Vo langtung ong pu. Lang longledetlo. Avedetlo avo. Avo jordet tang ho. Kejor adim helo bi. Ama dak thadam un-edetlo. Lason avo ko vang lang pu. Lason si ako nangpaklangthupo. Mo next video ako chetongthu nang. Lasi video langmesen pulote subscribe tha, lapen comment, like, share non. Mesen mesen video vanthupo. Bye.